අපේ භාවනා වැඩසටහනේ පළවෙනි දවස. So this is the first day of our meditation retreat. ඇත්තටම ඔයාලා වාසනාවන්තයි. You are really lucky. මොකද මේ වගේ තමන්ගේ ජීවිතය ගැන හොයන්න තරුණ කාලෙදී පෙළඹෙනව අඩුයි. It is very occasionally a person would search for the truth in their youth. ඔයාලත් එක්ක උදේවරුේ භාවනා වැඩසටහනේ ඉඳලා මම කාමරයට ගියාම මට දුර කතන ඇමතුම් 15ක් විතර ලැබිලා තිබුණ එකම කෙනෙක්ගේ. So when after the first meetup in the morning, when I returned my room, I had 15 missed call from a single person ඒ රුසියාවේ ඉඳලා. from Russia. එයා ලියලා තිබුණා මගේ පුතා නැති වුණා. ඔබ වහන්සේගේ අවුරුදු 5ක් විතර බණහපු ප්‍රතිඵලය දැන් තමයි දැනෙන්නේ. ගෙදර අනිත් ඔක්කොම කඩා වැටිලා. මට යම් දුකක් තියෙනවා පුතා නැති වෙච්ච එක ගැන. නමුත් ඒක මට තදබල අසහනයක් නෙවෙයි. So it was said in the message, I lost my son. Now only I see the importance of listening to your Dhamma. I have some regret regarding that, but it is not something which is unbearable. ඒ පුතාගේ වයස අවුරුදු 19යි පින්තූරෙත් එක්ක මට එවලා දුන්නා. So age of that son was 19 and also his picture was sent to me. උතර නිරෝස් සරුත් මගේ ගාව හිටියේ එයා කතා කරනකොට නිරෝස් සර් එයාගේ නැති වෙන එකක් ගැන දුකක් කතා කර හිටියේ. නමුත් අර කැහුවට පස්සේ එයාම කිව්වා මගේ මොනවද නැති වෙලා තියෙන්නේ කියලා. So at the moment I was with Nirosh sir and we were in the middle of a discussion of a loss of his. But when he got to know about these messages, he replied, so what I have lost comparing to the loss that she has undergone. අපි මොන තත්ත්වෙ හිටියත් මොන දේවල් ඉගෙන ගත්තත් අපි කොයි වෙලාවකදී හරි මේ ජීවිතයෙන් සමුගන්න ඕන. So whatever do we study or whatever the position that we are in the society, there is a moment that we have to leave everything behind and die. ඒ නිසා ඒ වෙලාවට අසරණයෙක් ලෙස මැරෙනවද තමන් ගැන තේරුම් ගත්ත සත්‍ය තේරුම් ගත්ත කෙනෙක් වශයෙන් මැරෙනවද කියලා ඒ වගකීම තමන්ට බාරයි. So the responsibility is upon ourselves whether we are going to leave this world as a person who has realized the truth or as a helpless person. දැන් අපි 2003 A level කරේ. ඒ කාලේ ගාලු දිස්ත්‍රික්කයෙන් පළවෙනිය ගත්ත කෙනා A level කරන ගමන් සුනාමියට මැරුණා. එතකොට එයා දිස්ත්‍රික් ලංකාවෙම 7 වෙනියා. දකුණු පළාතෙන් පළවෙනියා. නමුත් මම හිතන්නේ ඇයට කවදාවත් ඇය ගැන තේරුම් ගන්න ලැබුණ නැහැ ලෝකේ දැනුම එකතු කරගත්තට. So when I did my O levels in 2003, the girl who achieved the first rank in O levels from the Goal district, she lost because of the tsunami. So whatever the results she achieved, it has nothing to do with the moment when she died. ඊට පස්සේ අපි A level කරාට පස්සේ අපේ යාළුවෙක් හිටියා එයා තමයි කළුතර දිස්ත්‍රික්කයෙන් පළවෙනිය ගත්තේ. හොරණ ප්‍රධාන පාසලකට ගියේ. ඔහු විශ්වවිද්‍යාලයට යන පළවෙනි දවසේම බස් එකේ ෆුට් බෝඩ් එකේ ගිහිලා ලයිට් කණුවක වැදිලා මැරුණා. ඔහුට විශ්වවිද්‍යාලයට ඇතුළත් වුණාට එහි ඉගෙන ගන්න බැරි වුණා. මම හිතන්නේ ඔහුත් අධ්‍යාපනික තත්ත්වයෙන් ඉහළට ගියාට ඔහු කවුද කියලා සත්‍ය මොකක්ද කියලා තේරුම් ගන්න ඔහුට ජීවිතයේ අවස්ථාවක් තිබුණේ. And also there is another incident where the boy who ranked first in Kalutara district in A levels, he got selected to the university, but on the very first day he was on his way to the university, he met with an accident and he lost his life. So as I believe, he may have achieved his academic success, but he has not realized the meaning of life. ඒ නිසා අපි සමහර වෙලාවට ඕගොල්ලෝ මෙහි ඉගෙන ගත්තට සමහර වෙලාවට ඒක පාඨමාලා අවසන් කරන්න කලින් ජීවිතේ නැති වෙන්නත් පුළුවන්. හෙට නැති වෙන්නත් පුළුවන්. මේ මොහොත නැති වෙන්නත් පුළුවන්. ඉතින් ඒ නිසා ජීවිතේ වඩා වටින්නේ ගොඩාක් දැනුම එකතු කරගත් එක වටිනවා තමන්ගේ ජීවිතේට. නමුත් තමන් ගැන සොයාගන්න එක, හිත ගැන අවබෝධ කරගන්න එක වටිනවා තමන්ට සදා කාලයට. So even though you are carrying out your academic work here at this center,
You never know when you have to leave this world. It may be before the end of your academic career, or maybe it is after that. Even we can achieve a lot of knowledge through institutes, but what is most important is to understand the meaning of life. ඉතින් ඒ නිසා අපි දැන් මේ දවස් පහේ සාකච්ඡා කරන්න හදන්නේ ඔබට ඔබව තේරුම් ගන්නේ කොහොමද? ඔබ ඔබව සතුටටපත් කරගන්නේ කොහොමද? ඔබ ඔබගේ මනස ගැන තේරුම් ගන්න ඕන මොනවද? ඒ ගැන බුදුරජාණන් වහන්සේ කිව්වේ මොනවද කියලා. So we are going to discuss within this 5 days in the retreat how to understand yourself, what Gautam Buddha has said in order to, which would help us to understand ourselves. බුදුරජාණන් වහන්සේ එක වෙලාවක තාපසයෙක් ඇවිල්ලා අහනවා ඒ කියන්නේ ජීවිතේට කිසියක්ම තේරුමක් නැති ප්‍රශ්න. Now one day, one clergy met Gautam Buddha and asked a few questions which were utter nonsense, which had no importance for his realization. ඉතින් බුදුරජාණන් වහන්සේ එකකටවත් උත්තර දුන්නේ නැහැ. Gautam Buddha did not answer any of his questions. ඔව් බුදුහාමුදුරුවෝ මෙහෙම කිව්වා. But he said like this. ජීවිතේ මිනිස්සේ ප්‍රත්‍යක්ෂ වශයෙන් යමක් අවබෝධ කරගන්න ඕනද මම ඒක අවබෝධ කරගෙන ඉන්නේ. He said if there is a person has to understand something, has to realize something, I have realized that. සත්තානං විසුද්ධිය. ඒක ඒ පණිවිඩය කවුරු හරි ඇහුවොත් එයාලා පිරිසුදු වෙනවා. If somebody listen to that message, he himself will cleanse. ශෝක පරිද්දවානං අත්තංගමාය. යම් කිසි කෙනෙක්ගේ මානසික පීඩා ගොඩාක් තියෙනවා නම් ඒක ශරීරයටත් බලපානවා. එවැනි ශාරීරික මානසික පීඩා අතුරුදහන් කරනවා. It will relieve him from his physical and mental suffocation. දුක්ඛ දෝමනස්ස අත්තංගමාය. දුක් දොම්නස් විනාශ වෙනවා. It will put a stop to his suffocation. ඥායස්ස අධිගමාය. තමන්ගේ අවබෝධය දියුණු වැඩි වෙනවා. ප්‍රඥාව වැඩි වෙනවා. It will increase his wisdom. නිබ්බානස්ස සච්ච කිරියාය. හිතේ නිවීම සාක්ෂාත් වෙනවා. It will achieve his realization. එතකොට එයා තවත් මෝඩ ප්‍රශ්නයක් අහුවා. දැන් ඔබ වහන්සේ ඔය ලබාගත් නිවන මුළු ලෝකයටම දායාද කරන්න පුළුවන්ද? එහෙම නැත්නම් ලෝකෙන් භාගයකට පුළුවන්ද? එහෙම නැත්නම් කාලකටවත් පුළුවන්ද? Then he again asks a stupid question. Now, can you convey this message at least to the entire world, or at least to the half of the world, or at least quarter of this world? මම කියන්නේ අද කාලෙත් මේ මෝඩ ප්‍රශ්න අහන මිනිස්සු ඉන්නවා. Now, there are people who would ask such stupid questions nowadays even. බුදුහාමුදුරුවෝ කිව්ව උත්තිය ප්‍රශ්නෙම වැරදි. So Gautam Buddha said, Utthiya, your question itself is wrong. ප්‍රශ්නේ ඒ විදියට නෙවෙයි අහන්න ඕන. That is not the way that you have to put that question. නිවන් ඔබ කියන ඔය හිතේ නිවන අවබෝධ කර ගැනීම පිණිස කුමක් කළ යුතුද කියලා අහන්න ඕන. What you have to ask is, what should I do in order to achieve the realization that you are speaking of? අන්න එතෙන්දී උන්වහන්සේ දෙනවා උත්තරයක්. උන්වහන්සේ කියන ප්‍රශ්නේම හරියට හදලා උත්තරයක් දෙනවා. අන්න ඒ උත්තරය අපි හැම දිනාටගේම ජීවිත ආලෝකමත් කරනවා. So Gautam Buddha himself rectified the error of Uttiya's question, and he himself gave the answer which enlightened everyone. අතීතයේ යමෙක් හිත නිවාගත්තා නම් ඒ නිවාගත්තේ කුසල් දහම් වැඩිමයි. ඒ කියන්නේ හිත පිරිසුදු කර ගැනීමයි. If someone in the past had realized his mind, he did it by way of cleansing his mind. අනාගතයේ යමෙක් හිත නිවා ගන්නව නම් ඒ නිවා ගන්නෙත් කුසල් දහම් වැඩිමයි. If somebody achieved the bliss in his mind in future, that will too be achieved by way of cleansing the mind. වර්තමානයේ යමෙක් හිත නිවා ගන්නව නම් ඒ නිවන සාක්ෂාත් කර ගන්නව නම් ඒ කරගන්නෙත් කුසල් දහම් වැඩිමයි. If someone is to realize nirvana in the present moment, that is too will be achieved by cleansing the mind. ඉතින් එතන අපි හැම දිනාටම වැදගත් පණිවිඩයක් තියෙනවා. So there we have a very important message which would be important for all of us. බුදුහාමුදුරුවෝ පිරිනුවම් පෑවට කුසල් දහම් වඩන මාර්ගය පහළ වෙලා තියෙන්නේ.
Now, even though Gautam Buddha has passed away, the path to cleansing the mind, still exists. දැන් අද දවසේ උදේ ඉඳලා උදේ වරුවත් හවස කාලයත් ඕගොල්ලෝ සිහියෙන් පුරුදු කරගත්තා. ඒක තමයි කුසල් දහම් වඩන මාර්ගය. Now, since the morning and even in the evening, you were mindful. So that is the way of cleansing the mind. ඔයා ආනාපාන සතිය සුළු මොහොතක් හරි වැඩුවා. ඔයා මෛත්‍රී චිත්තයේ සුළු මොහොතක් හරි වැඩුවා. ඔයා පය පොළේ වදින පියවරක් ගැන දැනගත්තා. ඒක තමයි කුසල් දහම් වැඩිම කියන්නේ. If you have practiced anapanasati or maitri meditation or walking meditation, even for a moment, that is what is meant by cleansing the mind. එතකොට ඔයාලා මුළු ජීවිත කාලයටම ඇවිදිනවා. කවදාවත් ඔයාලා ඇවිදින පියවරක් ගැන අවධානයෙන් ඉඳලා නැතුව ඇති. You have been walking throughout your life. Maybe you haven't ever been mindful about your walking ever. ඉතින් කුසල් දහම් වඩන්න 아무තු මැජික් කරන්න නැහැ. To cleanse your mind, you don't have to perform any magic. ඔබට දෙවියන්ට යදින්න නැහැ. You don't have to pray for God. මට මේක පහළ වෙන්න කියලා යාඥා කරන්න නැහැ. There is nothing to pray in order to achieve. ඔබ කන බොන එක ගැන සිහියෙන්. ඔබ කතා කරන එක ගැන සිහියෙන්. ඔබ ඇවිදින එක ගැන සිහියෙන්. ඔබ මොන යම් දෙයක් කරත් ඔබ තුළ පවතින සිහිය ඔබ හොඳට හඳුනා ගන්නවා. Now, whatever the activity that you do, if you are mindful while you are eating, if you are mindful while you are talking, if you are mindful while you are walking, you can be mindful with any activity in your life. දැන් බුදුහාමුදුරුවෝ එක දවසක් කුරු රටදී, ඒ කියන්නේ දිල්ලි ආසන්නයේදී තමන් වෙනුවෙන් පැවිදි වෙච්ච සංඝ පිරිසකට විශේෂ දේශනාවක් කරලා තියෙනවා. Now, once Gautam Buddha did a special discourse to the people of Kuru region, which is an area closer to current Delhi. එතෙන්දී ඒ දේශනාව කරන්න පැය කිහිපයකට කලින් උන්වහන්සේ හම්බ වෙන්න ඒ කියන්නේ අන්‍යාගමික කෙනෙක් ආවා. Now, sometimes before the discourse, Gautam Buddha, a person who belongs to another religion, came to meet Gautam Buddha. ඒ වෙලාවේ උන්වහන්සේ කියුවා ඇයි ඔබ වහන්සේ ওই ධර්මය මහාන වෙච්ච අයටම විතරක් නිතරම කියලා දෙන්නේ. At that moment, he questioned, why do you always preach your Dhamma to the people who have ordained at you? ඇයි ගිහියට හරි අන්‍යාගමිකයන්ට හරි ඔබ විශ්වාස කරන්නේ නැති අයට හරි ඇයි එච්චර ඒවා කියලා දෙන්න උත්සාහ කරන්නේ නැත්තේ? Now, why don't you put much of effort to convey your message to the lay people or to the non-believers? ඒතර ඇහුවා ඔබ ගොවියෙක් නේද? Then Gautam Buddha questioned the man, asking whether, are you a farmer? ඒතර මම ගොවියෙක්. Yes, he replied, yes. බුදුහාමුදුරුවෝ ඔබට තියෙනවා ලැබෙනවා වගා කරන්න කුඹුර තුනක්. හොඳ සරුසාර පොළවක් තියෙන වතුර තියෙන කුඹුරක්, සාමාන්‍ය අස්වැන්නක් ගන්න පුළුවන් පොළවක් තියෙන එකක්, ඒ වගේම මුඩු කුඹුරක්. ওই තුනෙන් ඔබ ඉස්සෙල්ලම වගා කරන්නේ මොකද්ද? Now, let's say you get the opportunity to cultivate 3 lands. The first one is very fertile. The second one is moderately fertile. The third one is infertile. What would you select to cultivate first? ඔබ වැඩිපුර අවධානය දෙන්නේ මොකකටද? To which portion of land you would give the priority? ඒතර එයා කිව්වා මගේ සරුසාර පොළොවත් සරුසාර නම් වතුරත් හොඳ නම් ඒකේ බීජ වැපුරුවාම අස්වැන්න වැඩියෙන් එනවා නම් මම වැඩිපුර අවධානය දෙන්නේ ඒකට. මම වැඩිපුර බලාගන්නේ ඒක. මම වැඩිපුර වගා කරන්නේ ඒක. So the man said, if the land is fertile, if there is enough water, I would definitely give focus and priority to cultivate the first land. මොකද අනිත් ඒවා මට එච්චර අස්වැන්නක් ගන්න බෑ. Because I cannot achieve much harvest from the other two portions. බුදුහාමුදුරුවෝ මමත් එහෙම තමයි. So Gautam Buddha said, I am also like that. සියලු දේවල් අතහැරලා මාව විශ්වාස කරලා යමෙක් මහාන වුණාද ඒක මට එයා මට සරුසාර කුඹුරක්. If someone has left all his worldly life behind and became a monk in my commune,
he is a very fertile land. ඉතින් මම ඔහුට විවිධ විදියට ඒ කුඹුරේ බීජ වපුරනවා. So I use different methods to cultivate that portion. ඉතින් එහෙම වුණාට මම අර මුඩු කුඹුරක් හම්බ වුණත් මම ඒකත් වපුරන්න යම් කිසි උත්සාහයක් ගන්නවා. But even though if I find an infertile barren land, I would put some effort to cultivate that too. මම මාව විශ්වාස කරන ආපු එන ගිහි පිරිස ඉන්නවා. There are people from the lay society who believes me and achieves me. ඔවුන්ටත් මම යම් දෙයක් කියලා දෙනවා. I teach them as well. ඒ වගේම මාව විශ්වාස නොකරන මාව විවේචනය කරන අයටත් යමක් මම ඉදහිට විසි කරනවා. ඔය කොහේ හරි පැලවුණොත් පැලවේවි ආවොත් ඒවි කියලා. So there are non-believers who always criticize me. For them also, I throw some seeds occasionally. If there is a chance, it will grow. ඒකෙන් පෙන්වන්නේ ඒ පණිවිඩය කියන කෙනා විශ්වාස කරනවා නම් එයාලට හරියට මේ මාර්ගය කියා දෙනවා නම් ඒක මේ හිත නිවීම කියන එක නිර්වාණය සාක්ෂාත් කරන්න පුළුවන්. So the meaning of that is if the person is believing and also if has been taught the path correctly, he can achieve nirvana. එතකොට ඒකට ඔවුන් බොහෝ දේවල් අතහරින්න ඕන. For that, they have to let go many things. එහෙම වුණොත් සදා කාලයටම හිත නිවා ගන්න පුළුවන්. If so, they can achieve the bliss in their mind for eternity. ඉතින් ඔන්න ওই සිදුවීම වෙලා අර දිල්ලි නගරයේදී බුදුහාමුදුරුවෝ තමන්ගේ ශ්‍රාවකයන්ට විශේෂ දේශනාවක් කරනවා. So after this discussion, Gautam Buddha did a special discourse for his followers in Delhi. ඒකායනෝ අයම් භික්ඛවේ මග්ගෝ. මහණෙනි එකම එක මාර්ගයක් පවතිනවා. He addressed his followers and said, there is one way. සත්තානං විසුද්ධිය. ඒකෙන් සත්‍යය පිරිසුදු කරනවා මේ මාර්ගය. There is one way to cleanse beings. ශෝක පරිද්දවානං අත්තංගමාය. ශෝකය ඒ කියන්නේ අර මිනිස්සු පපුවේ අත් ගහගෙන අඬන්නේ කෑ ගහන දේවල් නැති වුණාම අන්න ඒක සමනය කරනවා නැති කරලා දානවා. It will diminish laments, sorrow in people. දුක්ඛ දෝමනස්සාන අත්තංගමයි. මිනිස්සෙක් වුණාම දැන් ඕගොල්ලන්ට උනත් දැන්ට තේරෙන්නේ නැති ඕගොල්ලෝගේ දෙමාපියෝ ඕගොල්ලෝ කොච්චර දුක් දොම්නස් විඳිනවද කියලා. තමන් කැමති දේවල් නැති වුණාම, අකමැති දේවල් ලං වෙන වුණාම, දඬුවම් ලැබුණාම, ඒ වගේම නොසිතන දේවල් සිද්ධ වුණාම, ඒ වගේම ශරීර ලෙඩ රෝග සිද්ධ වුණාම, බැඳීම් කැඩිලා ගියාම කොච්චර දුක් දුම්නස් ඇති වෙනවද කියලා. අන්නේ සියල්ලම නැති කරලා දානවා. It can relieve you from pain and suffocation. And you know how your parents undergo suffocation for many reasons. Maybe they are suffering from illnesses, maybe they are suffering from some other losses, and they undergo in different ways they undergo suffocation and pain. ඥායස්ස අධිගමයි. ඒ කියන්නේ තමන්ගේ මෝඩකම නිසා තමයි තමන් ගොඩක් දේවල් වලට බැඳෙන්නේ. තමන් ගොඩක් දේවල් වලට අහු වෙන්නේ. අන්නේ මෝඩකම නැති කරලා ඥානය වැඩි කරනවා, ප්‍රඥාව වැඩි කරනවා. And it will help you to overcome ignorance and increase the level of wisdom. නිබ්බානස්ස සච්ච කිරියා. ඒ සියලුම දුක් දුම්නස් අභාවයට පත් කරලා හිත නිවලා දානවා. And it can get away, it can let go your pain and suffocation and achieve the bliss in the mind. මොකක්ද මේ මාර්ගය? What is that path? යදිදං චත්තාරෝ සතිපට්ඨාන. ඒක තමයි සතර ආකාරයකට සිහිය පිහිටවා ගැනීම. That is the four way of being mindful. දැන් අද ඔයාලට පුරුදු කරේ ඒක. So I taught you that today. ඔයාලා අද මේ පුරුදු කරපු එක දිගටම භාවිතා කරොත්, බහුලීකృత කරොත්, ජීවිතයේ අංගයක් බවට පත් කරගත්තොත් ඔයාව නිවලා දානවා. ඔයාගේ ඥානය වැඩි කරනවා. ඒ වගේම ඔයා දුක් දුම්නස් සියල්ලෙන්ම ගලව ගන්නවා. If you can reiterate that practice more and more in your life, and if you can make it a general practice of your lifestyle, it will help you to achieve the bliss in the mind and cleanse yourself. ඉතින් ඔයාලට මේ අපේ මේ වගේ පුණ්‍ය භූමියකට ආවම දෙන්න තියෙන ලොකුම දායාදයක් තමයි මේ දෙන්නේ. So this is the best and the most important gift one can receive from a place like this. ඔයාලා ඉගෙන ගන්න එකෙන්
කෝටියක් දෙකක් වුණත් ඊට වඩා වැඩිය වුණත් හම්බ කරගනීවි. Now, from the education that you receive, you may earn millions or maybe more than that. ඒ වගේම ඔයාලා කීර්තියකුත් අත් කරගනීවි. And you will achieve fame. හැබැයි ඔයාලගේ හිතේ තියෙන බැඳීමක් කැඩිලා ගියාම ඔයාලට දරුණු ලෙඩ රෝගයක් ඇති වුණාම ඔයා ළඟ ඉන්න කෙනෙක් සදහටම සමුගත්තාම ඒ ඉගෙන ගන්න එකෙන් ඔයාට කවදාවත් නිවිලා ඉන්න බෑ. But if you lose one of your attachments, if you fall sick, or if you lose a loved one, your mind will start to burn. That education will not help you to overcome that. ඒක නිසා ඔයාගේ ලෞකික ජීවිතය සාර්ථක කරගන්න ඔයා හොඳට ඉගෙන ගන්න ඕනේ. But in order to be successful in your worldly life, you have to study well. හැබැයි ඔයාගේ ආධ්‍යාත්මික නිවා ගන්න. ඔයා ඕනම ප්‍රශ්නයක් ඉස්සරහා නොබියව ඉන්න. ඔයාට මීට වඩා මාර්ගයක් පෙන්වන්න නැහැ. But if you want to be spiritually success, if you want to achieve the bliss in mind, there is no other way than that I can show you other than this. ඔයාට විතරක් නෙමෙයි මේ මහාන වෙලා ඉන්න අයට පවා තමන්ට ජීවිතේ යාළුවෙක් හොයාගන්නවා නම් මේක තමයි සිහිය, සතිපට්ඨානය, ඒක හඳුනා ගැනීම, ඒක ජීවිතයට එකතු කර ගැනීම, ඒක තමයි එකම යාළුවා, ඒක තමයි එකම මාර්ගය. This is not only for you, even for the monks who are here. If one needs a friend to their life, the best friend that they can get closer to is mindfulness. මොකද හැම ප්‍රශ්නයකින්ම, හැම පිස්සුවකින්ම, හැම ආබාධයකින්ම ඔබ සදහටම ගලවා දානවා. Because it can relieve you from all the craziness, all the foolishness, all the ignorance and all the suffocation. අපි ඒකේ අද ඔයාලට පැහැදිලි කරේ ආනාපාන සතිය පියවර 16 එක පියවරක් විතරයි. So today I explain to you one step out of 16 ways in Anapanasati. සෝ සතෝ අස්ස සති. සෝ සතෝ පස්ස සති. මම කිව්වහම කියන්නේ සෝ සතෝ අස්ස සති. අයියෙන් කියන්නේ සෝ සතෝ අස්ස සති. සෝ සතෝ පස්ස සති. මනසී කල්පනාවෙන්ම සිහිය ගන්නවා, මේ හුස්ම ගන්නවා, මනසී කල්පනාවෙන්ම හුස්ම හෙලනවා. You mindfully breathe in and you mindfully breathe out. ඉතින් ඊළඟ පියවර මම ඕනනම් කියන්න. ඒක දැම්ම ඔයාලට මේ වැඩසටහනදී ප්‍රැක්ටිස් කරන්න වෙන්නේ නැහැ. දීගං වා අසසන්තෝ දීගං අස්සසාමීති පජානාති දීගං වා පස්සසන්තෝ දීගං පස්සසාමීති පජානාති. ඔබේ හුස්ම දීර්ඝ ලෙස වැටෙනවා නම් ඒ බව හොඳට මනාකොට දැනගන්නවා. ඔබේ හුස්ම දීර්ඝ ලෙස පහළට යනවා නම් ඒ බව මනාකොට දැනගන්නවා. You are mindful about a lengthy breathe in and you are mindful about a lengthy breathe out. ඔබේ හුස්ම කෙටියෙන් නම් වැටෙන්නේ ඒ බව මනාකොට දැනගන්නවා. කෙටියෙන් නම් ඔබ හුස්ම ගන්න ඒ බව මනාකොට දැනගන්නවා. කෙටියෙන් නම් හුස්ම පහළට දාන්නේ ඒ බව මනාකොට දැනගන්නවා. You are mindful about a swifty breathe in and a swifty breathe out. සබ්බකාය පටිසංවේදී අස්ස සිස්සාමීති සික්ඛති. සබ්බකාය පටිසංවේදී පස්ස සිස්සාමීති සික්ඛති. මේ ශරීරයම හුස්ම කයක් බවට පත් වෙන එක තැනකදී ඒ කියන්නේ මේ ඔබගේ තියෙන මේ භෞතික ශරීරයේ තියෙන ඒ කියන්නේ මේ හැම පඨවි ආපෝ තේජෝ වායෝ හැදිච්ච සතර මහා ධාතුන්ගේ හැදිච්ච එක. ඒක තමයි ඔබ දන්නේ. නමුත් මේකේ ඇතුළේ තියෙන හුස්ම කයක්. ඒ කියන්නේ වායු කයක්. ඒක හුස්මත් එක්ක මේ අපි ආශ්වාස ප්‍රාශ්වාසත් එක්ක බැඳලා තියෙන. අන්න ඒක ප්‍රකට වෙන්න ගන්නවා. එතකොට මුළු බොඩි එක නෙමෙයි දැනෙන්නේ. ඒ හුස්ම කය තමයි දැනෙන්නේ. මුළු ඇඟම හුස්ම ගන්නවා. ඇඟම හුස්ම හෙලනවා. When you increase the level of mindfulness, in one such moment you feel your entire body is breathing. It is not the physical body that you feel at the moment. You feel your body as air. So you are mindful about that the breathing body. පස්සම්බයං කාය සංකාරං අසසිස්සාමිති සික්ඛති. පස්සම්බයං කාය සංකාරං පස්සසිස්සාමිති සික්ඛති. එතකොට ඒ ඇවිල්ලා තියෙන හුස්ම කය සංසිඳවන්නේ කොහොමද ආස්වාසයෙන් දැන් මම ඒක පැහැදිලි කරනවා මුල ඉඳලා. Then there is a way to overcome that breathing body. So I'm going to explain that from the beginning. දැන් ඔයාලා
ඔයා කැමති නම් ඔයාගේ හුස්මත් එක්ක ඔයාගේ සිහිය දියුණු කරගන්න. ඔයා මේක හොඳට අහගන්න. මේක හොඳට ප්‍රැක්ටිස් කරන්න දවස් කීප විටක්. ඔයාට ජීවිතේ කවදාවත්ම හුස්ම තරම් හොඳ යාළුවෙක් හම්බ වෙන එකක් නැහැ. Now, if you want to increase the level of mindfulness in you, making use of your own breath, you have to listen to this part carefully, because you won't find a good friend than your breath to practice mindfulness. ඒ වගේම ඔයාගේ හිත ගොඩාක් විසිරෙනවා නම් මේක එක තප්පර ගානක් එකඟ වෙච්ච ගමන් ඒ විසිරීම හැමම නැති වෙලා යනවා. Because if you have a monkey mind, if you can even for a single moment achieve this clarity using your breath, the unsettled nature of your mind will go away. ඒ කියන්නේ මහා දූවිලි තියෙන වෙලාවක පොද වැස්සක් ආව මේ දූවිලි අතුරු දාන්නේ යම්සේද අන්නේ ඒ සිද්ධියම වාගේ මනසට ඒ මංකේ ඒ කියන්නේ විසිරෙන මනසට සිද්ධ වෙනවා. As like how a heavy rain would wash away all the dirt, so likewise you will achieve the clarity in your mind. කො බලන්න අද භාවනා කරනකොට එක සුළු මොහොතක් හරි හුස්ම ඉහළට පහළට ගියා යත උස්සා. Now please raise your hand during the session if you felt the breathe in and breathe out at least for a second. හොඳට අත උස්සා හොඳට මෙහෙම. ඒ කියන්නේ වාට හුස්ම රැල්ලක් දැනගන්න හම්බ වුණා. That means you have identified one breath. ඒ ඔච්චරයි භාවනාව කියන්නේ. So that is meditation. දැන් ඔයා මොකද්ද කරන්නේ? අර මල් මාලයක් අමුණනවා වගේ එක හුස්ම රැල්ලක අවධානයෙන් හිටියේ ඒක අතුරුදහන් වුණා. ඊළඟ හුස්ම රැල්ලත් එක්ක අවධානයෙන් ඉන්නවා. As like that you're making a garland, you are mindful with one breath, and then you be mindful with the next breath. ඊට පස්සේ ඒක අවසන් වෙනවා උඩට ගිහිල්ලා පහළට ගිහලා ඊළඟ අලුත් එකක් පටන් ගන්නවා. Then that breath will start and will remain and will be over, and then another breath will start. එතකොට ওই විදියට ඔහොම කරගෙන යනකොට එක්ක ඔයා නිදිමතට වැටෙන්න ගන්නවා. So when you do this sometime, you will fall sleepy. ඒ කියන්නේ ඔයාගේ හිත සැනසෙනවා නිවෙනවා. ඒක භුක්ති විඳින්න ඔයාට ආත්ම ශක්තිය නැහැ. That means you're about to achieve the bliss, but you don't have the perseverance to hold it. හොඳට කෑම හදලා රසවත්ව තියෙනවා. ඔයා බඩගින්න ඉන්නේ. හැබැයි ඔයාට කන්න වෙන්නේ නැහැ මොකෙක් හරි ඇවිල්ලා ඔයා දැයි යනවා. It is like that there is a well prepared tasty meal in front of you and you're hungry as well, but you don't get the chance to eat it. Someone is taking you away from it. ඒ නිසා ඔයා නිදිමත කියන එක ඔයාට ওই සැනසීම භුක්ති විඳින්න ඉඩ දෙන්නේ නැහැ. So the sleepiness will not let you to enjoy the bliss that you're searching for. එතකොට ඔයා ඒ නිදිමතට එරෙහිව සටන් කරන්න ඕනේ. So you have to fight against the sleepiness. මොකද්ද කරන්න තියෙන්නේ? What you can do for that? ඔයා සක්මන් කරන්න ඕනේ. Then you can do walking meditation. ඔයා මූණේ වතුර ටිකක් ගා ගන්න ඕනේ. You can apply some water to your face. ඔයා හොඳට වීරය කරන්න ඕන තව තවත් හුස්ම රැලි එන අවධානයෙන් ඉන්න. So you have to develop your courage and to be more focused upon your breath. ඔයා නිින්ද ආගෙන එනකොට ඒකටම ගියොත් ඔයාට කවදාවත් හුස්මේ ශාන්තිය හුස්මේ අද්විතීය බව හුස්මෙන් තියෙන ලැබෙන සැනසීම අත්විඳින්න බෑ. When you feel sleepy, if you are carried away by the sleepiness, you will never be able to enjoy the bliss of the breath. හුස්ම විතරක් නෙවෙයි අධ්‍යාපනයේ කිසි දෙයක් ලබා ගන්නත් බෑ. It is not only with the breath, even your education. දැන් ඔයාලා හෝල් එකට දවල් කාලේට Zoom එකකට ආවොත් භාගයට භාගයක් නිදි. Now if someone comes to your lecture hall to do a Zoom during the daytime, I can see half of you are sleeping. ඒ කියන්නේ ගෙවල් වල නිදි කුඹරේ ටිකක් මෙහෙ ගෙනල්ලා වගේ. That means your sleepy heads who have come from your houses. මම මේ ළඟදී ආව අර කැලෙන් පැනලා Zoom meeting එකට ක්ලාස් එකේ භාගයක් නිදි. Recently I just stepped into one of your Zoom classes. Then I saw the half of your class was sleeping. මම අර සර් අතන උගන්වලා බලන් ඉන්න නිසා ගියා. නැත්තම් මං ඒ වෙලාවේ උදළු ටිකක් තිබුණා ඒ ළඟපාත. But since the lecturer was teaching you, I let him to carry out his lecture. Otherwise, I had some equipments for you to clean the garden. ඔයාට ජීවිතේ ලෞකිකවත් ලෝකෝත්තරවත්
භාවනාවේදීවත් මොකකදීවත් දියුණු වෙන්න ලේසියෙන් ඉඩ දෙන්නේ නැහැ. ඔයා නින්දට අහු වුණොත්. So you will not achieve either in your worldly life or either maybe in your spiritual life if you get caught away, if you get carried away by sleepiness. දැන් ඔයාලා ගෙදර හිටියනම් ඔයාලා මෙච්චර ලොකු වැඩසටහනක් ඔයාලට තනියෙන් කරන්න බෑ. ඔයා නින්දට කම්මැලිකමට අහු වෙනවා. Now, if you were at home, you will not be able to do such a task like this you are doing today. You will definitely sleep. ඒ නිසා ඕගොල්ලෝ ඒ නින්දට එරෙහිව සටන ජය ගන්න ඕනේ. So you have to win the war against sleepiness. නැත්තම් ඔයාලට කවදාවත් මේ වගේ දේශනාවක් අහන්න ලැබුණට කවදාවත් ඒක එක්ස්පීරියන්ස් කරන්න ලැබෙන්නේ නැහැ. So if not, even though you listen to such discourses like this, you will not be able to achieve the realization out of it. ඔන්න ඊට පස්සේ ඊළඟ සතුරා තමයි මේ එහෙම හුස්ම ගැන අවධානයෙන් ඉන්නකොට ඒක කරන්න හිතෙන්නේ නැහැ. ඒක නිදිමතත් නැහැ. ඒ වුණාට ඒක කිසිම වැඩක් නැහැ. And the next enemy is, it is not sleepiness, but you will feel like it is useless. ඒකට පෞකාරකම එනවා. That is the sin. කුසල් දහම් වල හිත ඇලෙන්නේ නැහැ. You do not get attached to the path of cleansing the mind. හැබැයි ජීවිතේට කිසිම වැඩක් කරන්න නැති වැදගම්මක් දෙයක් ගෙනාවනම් අර අසූචි හම්බෙච්ච ඌරෙක් වගේ බලන්න තුන නටන නැටිල්ල. But if I bring something which is not important in your life, I could have seen how you enjoy with that as a pig who gets satisfied with dung. ඒ කියන්නේ හිත දුකටපත් කරන හිත අසහනයටපත් කරන ඕන දෙයකට බල්ලෙක් දුවන්න වගේ දුවනවා මොකක් හරි අසෝචි ගොඩක් හම්බ වෙච්ච. හැබැයි ඔයාව නිවන, ඔයාව දුකෙන් ගලවන, ඔයාව නිදහස් කරන දෙයක් අහන්න හම්බුනොත් ඔයාට ඒකේ හිත ඇලෙන්නේ නැහැ. So you will run like a dog after things which makes you suffer, which will be painful. But if there is something which can achieve bliss in your life, you are not interested to it. ඒ නිසා ඒක වාගේ දෙවෙනි සතුරා. That is your second enemy. ඒක වාගේ මුළු ආධ්‍යාත්මික ජීවිතේම විනාශ කරනවා. It will destroy your entire spiritual life. ඒ නිසා කුසල් දහම් වල බලෙන් හරි හිත අලව ගන්න. So you have to either forcefully attach yourself towards meritorious deeds. ඔයාගේ ඇතුලේ සිහිය තියෙනවා. Because you have mindfulness within. ඔයා කවදාවත් ඒක හඳුනාගෙන නැහැ. You have not recognized it. ඔයාට ඒක හඳුනාගන්න යනකොටම නිදිමත එතනින් ගියාට පස්සේ අලසකම කුසල් දහම් වල හිත ඇලෙන්නේ නැති ගතිය ඔයාට බාධා කරනවා. So when you are trying to recognize your mindfulness, your sleepiness, and your thinking pattern as like not it is meritorious things are not useful, will be an enemy and forbids you from achieving that. ඔයාලා ඉන්නේ තාම තරුණ කාලේ. So you're in your youth. හැබැයි මෙතන ලෙඩ වෙනවා දවසට 10ක් 15ක්. But I can see at least 10 people of you will fall sick daily. අපේ ආච්චිවත් ඔච්චර ඉක්මනට ලෙඩ වුණේ නැහැ. Even my grandma was not like that. ඉතින් ඒ කියන්නේ ඔයාලා මේ කියන්නේ ඔයාලා දුර්වලයි. That means you're weak. ඇත්තටම ලෙඩ නැහැ. It is not that you have any sickness. මේ පැන්ඩෝල් පෙත්තක් බීලා කොත්තමල්ලි ටිකක් බීලා ඉවර කරගන්න පුළුවන් ඒවා මහ විශාල යක්කු වගේ හදා ගන්නවා. It is something that you can overcome by just having a paracetamol or going for something Ayurvedic medicine, but you take it as a demon. ඒයි What is the reason for that? භාවනා වැඩසටහනන්නේ. It is something like a meditation retreat. අන්න එච්චරේ කුසල් දහම් වලට කැමති. එච්චර මේ කුසල් දහම් වලට හිත කැමති. So to that extent, you like meritorious things. ඒ නිසා ඔයා ගලව ගැනීම ඔයා සතුයි. So it is up to you to achieve your own liberation. ඔයා ඉන්නේ හොඳම කාලේ. You're in your best time in your... ඔයා අද ඔහම නම් ඔයා වයසට ගියොත් ඔයා මේවට කොහොමවත් කැමති වෙන්නේ නැහැ. Now if you're like this in your youth, when you grow old, you will never love this. නිසා ඔයාලා හැම කෙනෙක්ටම දුර්ලභ මනුස්ස ජීවිතයක් හම්බ වෙලා තියෙනවා. So all of you have achieved a very rare life as a human. ජීවිතයේ සංසාරේ මොනවා හරි කරපු පිනකට හැම හොඳ දෙයක්ම ඔයාලට ලැබෙනවා. So because of some
meritorious deed that you have done in your past life, you always receive the best in your life now. ඔයාලා හිතනවද ඔයාලා දැන් මෙතන ඉන්නේ බොහෝ අතහරින්න මිනිස්සුන්ට අතහරින්න බැරි දේවල් අතහැරලා ආපු අය. Now, do you believe that the people who are here has let go of things that an ordinary person could not even imagine to leave behind? සාමාන්‍ය මිනිහෙට හිතා ගන්නවත් බෑ. An ordinary person can't even imagine. එවැනි අයත් එක්ක අවුරුදු දෙකක් ජීවත් වෙන්න ලැබෙනවා කියන්නේ ඒක ඔයාලගේ ජීවිතේ පුදුම වාසනාවක්. It is a luck in your life that you get the opportunity to live with such people for 2 years. ඔයාලා ලංකාවේ ගොඩාක් පන්සල් තියෙනවා ආරණ්‍ය තියෙනවා ගිහිල්ලා බලන්න. ඔයාලට ඒ වගේ හම්බ වෙයිද කියලා. So there are a lot of monasteries, temples all around the country. You could pay a visit and see whether you would meet such people. බොහෝ තැන්වල ඉන්නේ දරුවන්ට කරලා දරුවෝ කරන්නේ නැති වුණාම ඇවිල්ලා පන්සලට වැදිලා. You will find in many occasions that they have done a lot of things throughout their life for their children. When the children when there is nobody to take care of them when they are elderly, they have become monks. ඒ නිසා ඒ අය ඒව අතහැරියේ කොහොමද? ඒ ආත්ම ශක්තිය ඇති කරගත්තේ කොහොමද? ඒ වගේ ඔයාලත් ආත්ම ශක්තිය ඇති කරගන්න. So likewise, you have to think, how did they let go of such things? How did they let go of such worldly things? You also have to develop that strength inside you to do that. ඔයාලට ලෝකේ තියෙන ඕනම විශ්වවිද්‍යාලයකට මහන්සි වෙලා වැඩ කරොත් යන්න පුළුවන් වේවි. If you work hard, you can get entrance to any best university in the world. හැබැයි ඔයාලට කවදාවත් මෙවැනි පරිසරයක ජීවත් වෙන්න ලේසියකට ලැබෙන්නේ නැහැ. But it is rarely that you get the opportunity to live in an environment like this. මම හිතන්නේ ඔයාලා ඒක දැනටම දන්නවා. I believe that you are aware of it. ඒ නිසා මේ අද මේ මොහොතේ ඔයාලට ලැබෙන සතිය ඒක දියුණු කරන්න ලැබෙන හුස්ම ඔයා ගාව තියෙන්නේ. ඒක ජීවිතේ විනාඩි 5ක් හරි දවසට දියුණු කරගන්න. So the mindfulness that you are trying to develop in your life, at least try to achieve that. At least try to practice it 5 minutes every day. ඒක ඔයා ලබා ගත්තොත් ඒක දිගට දියුණු කරගත්තොත් ඔයාගේ හුස්ම ඔයාව ගෙනියනවා ඔයා ලෝකේ කාටවත් ඔයාව ගෙනියන්න බැරි තැනකට. If you can develop that practice can take you and to an unimaginable extent in your life. පළවෙනි දැන් මම අයිත් විස්තර කරන්නේ පළවෙනි හුස්ම ඉහළට ගන්නවා පහළට හෙලනවා ඒක ඔයා විනාඩි 15ක් විතර යනකම් ඒක ගැනම අවධානයෙන් ඔයාට ඉන්න පුළුවන් නම් ඔයාට ඔයාගේ කයට පුදුමාකාර සැහැල්ලුවක් ඇති වෙනවා. So I was explaining the first step in Anapanasati, where you be mindful about the breathe in and breathe out. If you can be mindful about the breathing cycle at least for 5 minutes, it can give a tremendous bliss to your mind. ඔහොම ඔයා යනකොට ඔයාට ඊළඟ සතුට තමයි ඔයාගේ හිත අර කර ඉන්න ඔයා ආස කරන දේවල් වලට ඔයා දුකටපත් කරන දේවල් වලට નિરાයාසයෙන් ඇදී යන්න උත්සාහ කරනවා. So the next enemy when you try to do such a practice is that your mind will take you back to your worldly desires. එතකොට ඔයා මොකද කරන්නේ? Then what you should do? ඔයා තා ටිකක් අවධානයෙන් ඉන්න. Then you have to increase the level of focus. ඔයා ඕනනම් හුස්ම රැලි 10ක් ගැන හිතින් ගණන් කරන්න. Then you can count at least 10 cycles. කියන්නේ ඔයා හිතන්න මම හුස්ම රැලි 10ක් යනකම් පළවෙනි එකක් යනවා පහළට යනවා එක එකයි. දෙවෙනි ඊට පස්සේ ඒක අතුරුදහන්. ඊළඟ එක 2යි. ඊළඟ එක 3යි. 4යි. ඔහොම ගියා 10ටයි. 10 ඉඳලා 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ඔය විදිහට ආපස්සට බලන්න. එතකොට ඔයා දන්නේම නැතුව හුස්ම රැලි 20ක් ගැන ඔයා අවධානයෙන් ඉඳලා. So you can do it in this manner. You keep a target for 10 breathing cycles, starting from the first breathing cycle, breathe in and breathe out. And then you go in the ascending order, first one, second one, up to the 10th one. Then back again, you can come back in the descending order, 10, 9, 8, 7, likewise. So without your knowledge, you will be in 20 breathing cycles.
හැබැයි කාට හරි ස්වභාවිකවම නිින්ද යන්නෙත් නැත්නම් විසිරෙන්නෙත් නැත්නම් හුස්ම මතටම අවධානය යනවා නම් එයා ගණන් කරන්න උත්සාහ කරන්න එපා. But if someone can achieve this mindfulness without such an effort, they don't have to focus on counting breathing cycles. ඒක අනවශ්‍යයි එතකොට. It is unnecessary. අර අපි අතන උපක්‍රමයක් භාවිතා කරන්නේ හිත විසිරෙන්න උත්සාහ කරන එක වළක්ව ගන්න. This technique we should apply to stop the unsettled nature of the mind. මම ඔයාලට මම පළවෙනි වතාවට ආනාපාන සතියෙන් විනාඩි 15ක් විතර එක දිගට හිත කිසි දෙයකට යන්නේ නැතුව එකඟ කරගත් අවස්ථාවක් විස්තර කරන්න. So I will explain an experience of mine where I could achieve the status of concentration for 25 and 30 minutes during an anapanasati session. එදා තමයි මගේ මුළු ජීවිතේම වෙනස් කරේ. That was the day that changed my entire life. එතකොට මට ආයස අවුරුදු 19ක්. So I was 19 years old. මෙන්න මේ පොත බලලා මම ආනාපාන සතිය ඉගෙන ගත්තා. So I read this book in order to learn about anapanasati. මේක මේ කිරිබත්ගොඩ හාමුදුරුවෝ ලියපු ඒ අමා නිවන්සුව බොහෝ දුර නෙවෙයි කියන පොත. This is the book written by Venerable Kiribathgoda Gnanananda Thero. මට මේ පොත හම්බ වෙනකොට වයස අවුරුදු 19යි මෙද හරිය වගේ. 19 මාරක් වගේ. So this was when I got this book. I was somewhere in the mid of my 19s. මේකේ මේ කායානුපස්සනාවේ මේ ආනාපාන සතිය කොටස් 4ක් විස්තර කරලා තියෙනවා. Now it has described 4 steps in anapanasati. ඉතින් මම ඕක කියවලා ඕක ඔය විදිහටම වේගයෙන් අපි හුස්ම ඉහළට අදිනවා පහළට අදිනවා මාස 2-3ක් හෙට්ටු කරා මේක කරන්න. So I read this and I struggled with the practice for 2-3 months. එතකොට එහෙදී අපි මම එතකොට මහමෙවුනාවේ හිටියේ ඒ අවස්ථාවේදී මෙහෙ වගේ නෙවෙයි. ඒ කියන්නේ උදේ 3ට මම අවදි වෙන්න ඕන දානශාලාවේ වැඩට. ඊට පස්සේ දානශාලාවේ වත් පිළිවෙත් ඉවර වෙලා එනකොට හවස 2-3 වෙනවා. ඒ ඇවිල්ලා නාගෙන මේවා පිරිසුදු කරගෙන ඊට පස්සේ හවස බුදුන් වඳින්න යන්න ඕන. බුදුන් වැඳලා ඊට පස්සේ එතන ධර්ම සාකච්ඡා තියෙනවා. ඒවා අහලා ඉවර වෙලා රාය 9ට විතර තමයි පොඩි වෙලාවක් හම්බ වෙන්නේ වාඩි වෙලා භාවනා කරන්න. So it was not like nowadays when I was in Mahamevuna. We had a very tight schedule. We have to wake up around 3 o'clock in the morning. So by the time we finish arranging the meals for monks, it goes up to 2 p.m. And then thereafter cleaning everything and then attending to all the discourses and chanting sessions up to 9 o'clock. We were so busy. So I only got a chance for about 1 hour after 9 in the night. ඒ වෙලාවට මගේ ශරීරය හොඳටම මහන්සි. So I was so tired by that time. හැබැයි ඒත් මම දැන් මේක උදේ ඊට කලින් දවස්වල ලියලා අර ඉනේ ගහගෙන යන්නේ. But I have made a short note and I keep the note with me all the time. එතකොට ඒක සිංහලෙනුයි පාලියෙනුයි ලියලා ඒක නිතරම අර දානශාලාවේදී බලනවා කොහොමද මේක ප්‍රැක්ටිස් කරන්න ඇත්තේ කියලා. So every time that I get a moment, I look at it, how to practice anapanasati. මම හිතන්නේ ඒ වෙනකොට මහමෙවුනාවේ කවුරුවත්ම මේ ඒ පොත් කියවලා තියුණාට ප්‍රැක්ටිස් කරන්න හිටියේ නැහැ. මොකද කවුරුත් අහගන්න කෙනෙක් ඒ වෙනකොට හිටියේ නැහැ. Because by that time, I assume that there was no one who was practicing these methods even though they have read it. Because there was nobody to ask how to do. එතකොට මේ ඔහුම මාස ගාණක් උත්සාහ කරා සමහර වෙලාවට එහෙම වාඩි වෙලාම නිින්ද ගිහිල්ලා ඕගොල්ලන්ට වගේ ඒත් කවදාවත් මට එකම හුස්ම රැල්ලක්වත් සිහිය පිට ගන්න බැරි වුණා. So I did the practice for months. Sometimes I was sleeping as like you're doing now. But even after months, I couldn't achieve concentration for a single breath. ඉතින් ඔහම මාස 3ක්ම එහෙ කාලය ගත වෙලා ගියාම එහෙන් කිව්වා දැන් මාතලේ අසපුවක් අලුතෙන් පටන් අරගෙන තියෙනවා ඒකේ වැඩට යන්න කියලා. So then after 3 months, I was informed that there is a new monastery being built in Matale, so I can go there and work. ඒක තිබුණ මහා කැලයක් සුද්ධ කරලා ඉවර වෙලා අලුත් අසපුව වැඩි දියුණු කරන්න. So there I have to do is to help them to clean a jungle area and to build a new monastery.
කාශ්‍යප කියන අයියා කෙනෙකුයි මමයි තමයි යවුවේ. So I was sent along with another boy named Kashyapa. ඉතින් මම කරන්නේ අර ඔක්කොම සුද්ධ කරලා ඒ අයියට සර්පේ අල්ලන්න පුළුවන්. ඒ සෑහෙන සර්පේ අල්ලලා යා බෝතල් වලට දානවා. අර සුද්ධ කරගෙන ගිහිල්ලා අයිත් මම එහෙදි අපිට ඉන්න තිබුණ පොඩි ඉඩේ මම රැට සක්මන් කරනවා. අයිත් වාඩි වෙලා භාවනා කරනවා. So that boy can handle snakes. So he was catching snakes and I was helping him to clean the area. So even during that time, when I get a time in the night, I was continuing the practice. ඔයාලා විශ්වාස කරන්න ඒත් ඒ භාවනාව කියන්නේ මොකක්ද? ඇත්තටම හිත තැම්පත් වෙනවද? ඇත්තටම නිවන් දකින්න පුළුවන් වෙනවද කියලා ලාවටවත් ඉංගියක් හම්බ වුණේ නැහැ. But I couldn't even achieve a glitch whether there is actually a thing called nirvana, whether is there a improvement in meditation. I had no idea. There was nothing I could achieve. ඒ අමා නිවන්සව බොහෝ දුර නෙවෙයි කිව්වට හෙන දුරයි වගේ. So even though it says that nirvana is very closer, I felt it like it's very far from me. ඉතින් දැන් එතනත් මාස එකමාරක් එහෙම ගත වුණා. So 1.5 months went on. ඉතින් ඒ අයියා කිව්වා වාට පිස්සු මල්ලේ ඔය පොතක් කියවගෙන ඉන්න ඔහොම උත්සාහ කරන්න එපා. So that boy told me, you're crazy, don't struggle too much with this. Just read some book and let it go. අයිත් ඊට පස්සේ පොල්ගහ වෙලට අපිට එන්න කිව්වා. And then again we were summoned back to Polgahawela. ඊට පස්සේ අයිත් ඒ දානශාලාවේ එතකොට හාමුදුරුවෝ ප්‍රමාණය වැඩි වුණා එකපාරටම අලුත් පැවිදි පින්කමක් කළා. ඒකේ වත් පිළිවෙත් වැඩි මම හොඳට කරා කියලා අයිත් උදේ 3 ඉඳලා වැඩ කරන්න කිව්වා. So then the numbers have increased. Then again I was given the opportunity to work in the arms hall where I have to wake up 3 o'clock in the morning. So I was working. ඒ කවුරුත් දානශාලාව වැඩට යන්න කැමති නැහැ. එතන දානශාලාව බාරව ඉන්න මාම කෙනෙක් එයා අපේ අම්මා වගේ. So nobody likes to take the responsibility in the dining hall there because there was one uncle. He's just like my mother. මොන හොඳක් කරත් මොන වරදක් කරත් හැම තිස්සෙම කෑ ගහනවා. So whatever, even though I do it good or bad, he is always scolding at me. මොකද මහමෙවුනාවේ මම හිතන්නේ මුල් පැවිදි වෙච්ච 1000ම යා දන්නවා. මොකද ඒගොල්ලෝට ওই 1000න් මම හිතන්නේ බැනුම් ඇහුවේ නැත්නම් කිරිබත් ගොඩ හාමුදුරුවෝ විතරයි. So he knows almost all the monks, the first 1000 monks in Mahamevuna. I think the only person who has not been scolded by that man is Kiribat Godhamdro. එයා බනින්නෙත් අමුතු විදියට තොපි කන්න නැතුව බොන්නේ නැතුව මෙහි ඇවිල්ලා läගලා හරියට පඩිකමක් හොද ගන්නත් බැරි බూరు මූසලේ ඔහම තමයි බනින්නේ. So he used all the filth, all the bad language to scold at us. මට ඔයාලා ඉතින් මං ගැන ස්වභාවිකවම දන්නෝනේ. ඔයාලා විශ්වාස කරන්න. මේ මනුස්සයට මං තාම එක වචනයක්වත් කියලා නැහැ. So you know my nature, but believe me, I have never said anything in return to him. මොකද මට තදබල උමනාවක් වුණා යා කියන එක මොකක්ද වැඩක් නැහැ. ඒ අමානිවංශව බොහෝ දුරද නැද්ද කියලා හොයාගන්න. Because I had this strong idea that I couldn't give much attention to what he says. I always wanted to achieve nirvana. එකපාරක් පඩිකමක් ඒව මගේ ඔළුවට උඩින් ගියේ. So one day he threw a bin which went flying over my head. මොකද අර පාත්‍ර තියෙන රෝල් මෙහෙම එක කෙලින් තියෙන්න ඕන. එක කෙලින් නෑ කියලා එකක් තමයි ඒක ඒවල තියෙන්නේ. Because everything should be in line for him. All the begging bowls at least should be in line. So if something is not in proper order, he get furious. ඒත් මට ඒක ඇත්තට ගාණක් උනේ නෑ. මොකද මම හැමතිස්සෙම බලන්නේ සක්මන් භාවනාව කරන්නේ කොහොමද, ඉරියාපතේ කරන්නේ කොහොමද, සති සම්පජන්ණය කරන්නේ කොහොමද, මේ ආනාපාන සතිය කරන්නේ කොහොමද කියන. So but I didn't care much about what he says because what I had in my mind in how to do meditation, how to do anapanasati, how to be mindful with the body and the mind. එක දවසක් රෑ 8 විතර වෙනකොට සියලු වැඩ අවසන් කළා අපි පැවිදි වෙන්න ගිහපු 30ක් එතන හිටියා ඒ ශාලාවට ආවා. So one day after finishing the daily course, there was about 30 boys who were expecting to be monks. So all of us went into the hall. මම එදා ඒගොල්ලෝ ඔක්කොම වේලස්සනින් ආපු නිසා නිදාගන්න ගියා. ඒ හරියට නිදාගන්නේ අපි පැදුරක නිදාගන්නේ. දෙපැත්තේ 15 නිදාගන්න මැද මෙහෙම ටයිල් 4ක විතර තීරුවක් තියෙනවා. ඒකේ එක පැත්තක දුෂ්කර ක්‍රියා කරපු පින්තූරය ගහලා තියෙනවා. අනිත් පැත්තේ
මේ බුදු පින්තූරයක් ගහලා තියෙනවා සමාධි ප්‍රතිමාවේ. මම ওই දෙක අතර අඩි 60ක් විතර තියෙනවා. ඒ අඩි 60ම මම පැයකට වඩා සක්මන් කරා. So in this dormitory, all the 30 of us are sleeping on mats. So in 2 rows, there is one free space in the middle where I can do walking meditation. So I can see at one end there is a picture of Gautam Buddha during his time of fasting before his enlightenment. And then there was another picture on the other end of Gautam Buddha's after enlightenment. So I did walking meditation for like 30 minutes in that passage. අතරම් පැය කමාරක් විතර. Maybe like 1.5 hours. මොකද ඒක ඔරලෝසුවක් ගහලා තිනවා එක පැත්තක සමාධි පිළිමේ තියෙන පැත්තේ මම 8යි කාලට විතර පටන් ගත්තේ 9:45යි හරියටම මම මේ සක්මන ඉවර කරනකොට. So there was a clock on the wall. When I started, it was 8:15 in the night. And then when I end the walking meditation, it was somewhere around 9:45. ඇත්තටම ඒ 8ට විතර එනකොට ඊට කලින් අපි අහලාවේ සමූහික සූත්‍රයක් ඒකේ සම්ප්‍රසාදනීය සූත්‍රය තමයි විස්තර කරේ. So before I came to the dormitory, we listened to a discourse which discussed about one particular sutra called Sampasadani. ඒකේ තියෙන මේ බුදුහාමුදුරුවන්ගේ අවබෝධය ගැන සරියුත් හාමුදුරුවෝ කරන විග්‍රහයක්. In that, it is a description about Gautam Buddha's enlightenment done by Sariputta, Arhat Sariputta. මොකද ඇත්තටම මට සරියුත් හාමුදුරුවෝ ගැන ලොකු සද්ධාාවක් තිබුණා බුදුහාමුදුරුවන්ට වඩා. Because I actually had much affection towards Arhat Sariputta more than Gautam Buddha. මොකද හේතුව මම ඉස්කෝලේ යන කාලේ අහපු දේවල් වලින් එයා අර ඒක මගේ හිත ඒකට බැඳිලා තිබුණා. Because the things I have listened about his life, about Sariputta Thero's life since my school days, I was too much attached to his character. නමුත් ඒ සරියුත් හාමුදුරුවෝ හිම විස්තර කරා කියලා දැනනකොට එදා තමයි මට හිතුනේ මේ බුදුහාමුදුරුවෝ කියන්නේ මාර ඩයල් එකක් නේ කියලා. So when Sariputta Thero was describing about the enlightenment of Gautam Buddha, that day only I realized that Gautam Buddha is a very special character. මොකද ඇත්තටම මේ ලොකු පැහැදීමක් හිතේ ඇති වුණා. So I developed a greater faith. ඒ පැහැදීමත් එක්ක තමයි මම මේ සක්මන් කරේ. So with that faith, I did the walking meditation. එතකොට ඒ පැය භාගයක් විතර සක්මන් කරා යනකොට වෙනද වගේ නෙවෙයි. අර ශාරීරික වෙහෙස දැනෙන්නේ නැහැ. මානසට කිසිම වෙහෙසක් නැහැ. නිකන් දියපාරක් මෙහෙම ගලාගෙන යනවා වගේ මම ඇවිදින්නේ. තනිකර නිකන් පා වෙනවා වගේ. So after 30 minutes of the walking meditation, it was not like before. I started to feel like less weight in my body. සමහර අය වාඩි වෙලා පිටියට හේතු වෙලා නර වගේ නිදි සමහර අය පොත් කියවනවා කිරිබත්ගොඩ හාමුදුරන් ඔකට එකක් ගහන්න. නැගිටපන් නැගිටලා අතෙන්ට යා. අතෙන්ට ගිහිල්ලා ඉන්න උදෙත් අහුවන දවලුත් අහුවන ඒක හරිම අමුතු අත්දැකීමක්. මම ජීවිතේ කවදාවත් ඉඳලා නැහැ. නිකන් වතුර එකක් ගලාගෙන යනවා වගේ ඇවිදිනවා මේ කකුල හොඳට වදිනවා අරගොල්ලෝ කරණේවත් පේනවා වටපිට ගස් කොළන් වල සද්දේ ඇහෙනවා නමුත් මම අවදින ගැන පූර්ණ අවධානයෙන් ඉන්නේ. So it was a very different, extraordinary experience where I feel like I'm walking like water. I can feel my footsteps. I can see others, the surrounding. I can hear the environment. I can see everything, but I am fully focused on the footsteps. මට තියෙන පැදුර දිග අරගෙන ඒ කොට්ටේ තියලා ඒ කොට්ටේ උඩින් වාඩි වුණා. So after this, I sat on the mat I was given, and there was a pillow. I used it to sit in the meditation posture. ඉතින් මම හුස්ම ගැන අවධානයෙන් ඉන්න ගත්තා. Then I started to focus on the breath. මට හොඳට මතකයි මම එහෙම ඉන්නකොට මගේ බොඩි එක හරි මෙහෙම කෙලින් වුණ ඔටෝමැටිකලි. So I still can remember my body automatically was straightened. මොකද හේතුව මම සක්මන් කරලා කයට වෙහෙසක් නැහැ. දවසේ වැඩ කරා කියලා වෙහෙස දැනෙන්නෙත් නැහැ. මම හරියට පොළොවට අංශ 90ට වගේ බැලන්ස් වුණා.
So I did not feel the physical exhaustion after working throughout the day, and even after doing the walking meditation. I felt really light. පළවෙනි හුස්ම රැල්ලේ ඉඳලා හොඳටම දැනෙනවා. So from the very first breath, I'm very much aware of each breath. ඒක දිගට දිගට අර මේ මල් අමුණන්න වගේ වෙන මුකුත්ම නැහැ. මහුමක් එක දිගට මෙහෙම මෙහෙම යන්න වගේ හුස්ම රැල්ල හොඳට දැනෙනවා, හොඳටම පිට වෙනවා, ඊළඟ එකක් දැනෙනවා. ඒ අතර කාලයක් දැනෙනවා. එහෙම ඔහොම ගියා මට කාලය කියන එක දැනුන්නේ නැහැ. So I'm fully concentrated on the breath. It's like I'm doing a garland, one breath after the other. I can feel the breath, I can feel the breathe in, I can feel the breathe out, I can feel the time in between. So the time went on, I didn't feel the time even. ඊට පස්සේ මේ දීර්ඝව අර බටයක් ඇතුලෙන් හුලං එනවා වගේ බටයක් ඇතුලෙන් වතුර එනවා වගේ හොඳට හුස්ම දැනෙනවා. And I feel like the air is passing through a tube. ඒ වගේම මේ බටෙන් එළියට යනවා වගේ දැනෙනවා. And also air is passing out from a tube. මම ඒකත් එකත් ගොඩක් වෙලා හිටියා නමුත් මට එච්චර එක වෙලාවක් නෙවෙයි. So I was focused to that for a long time, but I didn't feel the time. ඒ වගේම සමහර ඒවා හරිම ෂෝට් වේගයෙන් ඇතුල් වෙනවා ටක් ගාලා පිට වෙලා යනවා. And some breaths are short, it swiftly passes through in and out. ඔහොම මං හිතන්නේ පැය එකමාරක් විතර යන්නේ නැති. So I think that process went for another 1.5 hours. ඔන්න ඊට පස්සේ අද්විතීය තැනකට මම යොමු වුණා. මගේ අර බොඩි එක උඩ ටික දැනෙන්නේ නැහැ. සම්පූර්ණ මුළු නියපොත්තේ අපි කියමු ඇඟිල්ල කොනේ ඉඳලා මේ හැම ඇඟිල්ලම කරන තනිකරම හුස්ම කයක්. ඒ මුළු හුස්ම අර මෙතනින් හුස්ම ගන්නකොට මුළු බොඩි එකම හුස්ම ගන්නවා. ඒ බොඩි එක වෙනම මේ ෆිසිකල් බොඩි එකත් එක්ක වෙන් කරන්න පුළුවන් වගේ. ඒක හැමම හුස්ම හෙලනවා. So then I came to a extraordinary status of mind where even I can feel the breath even at the fingertips, where I don't feel the body. My body was entirely created by the breath itself. හිත නිකම් ප්‍රීතියෙන් පිනා ගිහිල්ලා. So the mind is full of happiness. මම ඒ කියන්නේ මම ගොඩක් ඔයගොල්ලෝ වගේම බීලා යම් දේවල් පාවිච්චි කරලා තියෙනවා. ඒවෙන් සතුටු වෙලක් තියෙනවා. නමුත් මට එහෙම ප්‍රීතියක්, එහෙම සතුටක් මම ජීවිතේට ලබලා නැහැ. So I have consumed alcohol and some drugs, but I have never felt such a bliss by using any substance throughout my life. නිකන් කය නිකන් අරමුණු ඔය වෙලාවට කොච්චර සිහිය බලවත්ද කියනවනේ අපිට ඕනම තැනක් ශරීරය අරමුණු කරන්න පුළුවන්. ඒ හැම තැනම සැහැල්ලුයි. හිත හරිම ප්‍රීතිමත්. මුළු බොඩි එකම හුස්ම ගන්නවා, හුස්ම හෙලනවා. So the concentration was too extensive. I can focus at any point of my body. The bliss is always, it's like overflowing throughout the body. The entire body feels like air. The entire body breathes in and breathes out. එකත් ගොඩ වෙලාවක් හිටියා. So I was in that feeling for a long time. ඇත්තටම මට ඒ සතුට දරා ගන්න බැරි වුණා. So that happiness was unbearable to me. දවස් 4ක් විතර නිින්ද වුණාවනේ නෑ. I didn't want to sleep for 4 days after. මම ඊට පස්සේ භාවනාව නතර කරලා අයිත් ඇවිදිනවා. So now I stopped meditation. I was walking. අයිත් උදේ 3ට මට යන්න තියෙන එකට ඒ සෑහලුවෙම යනවා. මම එදා තප්පරයක්වත් මට නිදා ගන්න අවශ්‍ය වුණේ නැහැ. So that night I didn't sleep at all. I had to wake up. I stood up at 3 o'clock and then I had to attend to the daily course. I was walking towards that. මම ඇත්තටම මහාන වෙන්න ඕන කියලා හිටියට මට එච්චර සතුටක් ඒකේ තිබුණේ නැහැ. හැබැයි මේ වගේ පොතක් කියවුවාම ඒක ප්‍රැක්ටිස් නොකර ඉන්න හිත දුන්නේ. So even though I thought of becoming a monk, I didn't have much affection towards that ambition. But when I read this book, I always wanted, I had the curiosity to practice it. හැබැයි එදායින් පස්සේ අද වෙනකන් මම විශ්වාස කරන්නේ නැහැ මේ භෞතික ලෝකේ කිසිම දෙයකින් එවැනි අද්විතීය සතුටක් භුක්ති විඳින්න පුළුවන් කියලා. But from that experience onwards,
I do not ever believe that there is any materialistic thing in this universe that one can achieve such a bliss. එදයි මට විශ්වාසය ආවේ මේ මාර්ගය වඩන්න පුළුවන් කියලා. That is the day that I developed the faith that this path is achievable. එදයි මට විශ්වාසය ආවේ මේ මනුස්ස ජීවිතය අද්විතීයයි කියලා. That is the day I developed the faith that this life of a human is extraordinary. එදයි මට තේරුනේ ගොඩාක් සතුටක් ඇතුලේ තියාගෙන තමයි ගොඩාක් දුක් විඳලා තියෙන්නේ කියලා. That is the day that I realized I was suffering throughout my life when I had full of bliss and happiness overflowing within me. මං හිතන්නේ සෝතාපන්න මාර්ගය කියන්නේ ඒක. What I believe is that is the path towards Sotapanna. එතන ඉඳලම සත්‍ය හොයනවා. From that point onwards, you start to search the truth. ඉතින් ඊට පස්සේ මම මගේ අත්දැකීම මට ওই පස්සම්බයං කාය සංකාරන්තරං ගලප ගන්න ඔළුවක් තිබුණේ නැහැ. So afterward, I couldn't analyze my experience because I didn't have much wisdom about other steps of this Anapanasati. මම එහෙ ඉන්න භාවනා කරනවායි කියන හැම කෙනෙක්ගෙම ඇහුවා ඒගොල්ලෝ අන්ධ භූත උත්තර තමයි දුන්නේ. So I questioned the people who are practicing meditation there, but they answered me with nonsense. හැබැයි මම පහු කාලීනව ආනාපාන සතිය පුරුදු කරපු තායි ගුරුවරුන්ගෙන් ලංකාවේ ගුරුවරුන්ගෙන් එතනින් ගියාට පස්සේ අජාන් බ්‍රහ්මවංශ හාමුදුරුවන්ගෙන් වගේ අයගෙන් දැනගත්තා ඒ තමයි ඒ පියවරවල් කියලා. But later on, when I questioned other meditation practitioners in Sri Lanka and also in Thailand and venerable monks like Ajahn Brahmavansho, and then I realized that is the path. එතකොට තව එතනින් හාට විස්තර ගොඩක් තියෙනවා මම හිතන්නේ ඒවා ඔයාලට එච්චර වැදගත් නැහැ. So there are many more things to share, but I don't think it is useful for you at this moment. යම් මිනිස්සෙක්ට මම හිතන්නේ මම ඒ අත්දැකීමට එනකොට මාස 5ක් විතර සෑහෙන්න මහන්සි වෙලා තියෙනවා. නමුත් මම කවදාවත් හුස්ම රැලි 10ක්වත් මම හිතන්නේ නැහැ මට සිය පිහිටිය කියලා. But when I had that first experience, I have been practicing this mindfulness for 5 months. But I cannot remember that I could be focused at least for 10 breaths at a stretch. හැබැයි උත්සාහ කරා. But if you strive hard, ඒක පුදුම උත්සාහයක්. it is a tremendous effort. මට අවශ්‍ය වුණා ඒව ඇත්තද බොරුද කියලා හොයාගන්න. I wanted to understand whether these things are right or wrong or the truth or false. ඒ නිසා මම කියන්නේ ඔයාලා මෙහි ඉගෙන ගන්න ගමන් මේ වගේ දෙයක් අහගන්න ලැබුණාම විනාඩි 10 3ක් හරි දවසට ප්‍රැක්ටිස් කරන්න. So what I propose to you while you're studying here, at least do this practice for 10 minutes 3 times per day. අපි වගේ මිනිස්සු ඉන්නකොට ඔයාලා ප්‍රැක්ටිස් කරොත් ඔයාලට ගොඩක් දේවල් අහගන්න පුළුවන්. Because as there are people here, if you practice this, you can question them and get to know about many things. ඔයාගේ ජීවිතේටත් වැඩක් නැති ඔයාගේ යාළුවන්ගේ ජීවිතේටත් වැඩක් නැති වෙලාවේ ඒ කාලේ අපතේ දාන්න නැතුව ඔයාලට මෙහෙ වැඩකුත් නැත්තම් ඔයාලා try කරන්න. So rather than wasting your time upon useless things which are not useful to yourself, neither useful for your friend's life, you practice these things. ඉතින් ඒ නිසා ඔයාලා මෙහෙ යන්න කලින් මම ওই වගේ කියන අත්දැකීමකටපත් වුණත් ඔයාගේ උපාධිය ගිනි තියනවා. Because by any chance if you experience such a thing before you leave this place, you will burn your degree. මොකද ඒක එච්චර බලගතු අත්දැකීමක්. Because that is a very extraordinary experience. ඉතින් ඒක නිසා ඔයාලා භෞතිකව දියුණු වෙන්න තමයි ඔයාලට අධ්‍යාපනය ලබා දෙන්නේ. නමුත් අපි ගාව ඊට වඩා ලොකු පණිවිඩයක් තියෙනවා. So we offer this education to make you successful in your worldly life. But we have a better gift to you than that. ඒ නිසා මම මේ කියන එකෙන් 140ම මේක කරන්න ඕනේ. So maybe 140 of you will not do this, even though I say. හැබැයි ඔයාලා එක්කෙනෙක් දෙන්නේ 3 දෙනෙක් හරි මම හිතනවා උත්සාහ කරයි කියලා. But I believe that at least 1 or 2
will strive hard. ඉතින් ඒක තමයි ඔයාලගේ මනුස්ස ජීවිතේ ඔයාලගේ අතුලාන්තය හුස්ම රැල්ල ওই පළවෙනි පියවරවල හතරේ බලය විතරයි කිව්වේ. ඉතිරි පියවරවල ඊට වඩා බලවත්. So that is up to now I was explaining the first 4 steps of the breathing meditation. The rest is more powerful than that. ඉතින් ඊට අමතරව අපි ගාව තියෙන විපස්සනාව. And more than that we have vipassana. ඉතින් ඒකත් අපි ඔයාලට යම් තාක් දුරකට කියලා දෙනවා. And we educate you on that path as well to a certain extent. ඉතින් ඒ නිසා මේ ඊළඟට අපි අද ඊළඟට කරේ සක්මන් භාවනාව. Then we did walking meditation. ඉතින් ඒකත් මම හෙට විස්තර කරලා දෙන්නම්. So I will elaborate about it tomorrow. මේ ඊට කලින් අවසන් කරන්න කලින් ඉරියාපත භාවනාව කියන්නේ මොකක්ද කියලා දෙන්න. So before that, I will teach you the meditation about postures. ඔතන කියන්නේ ඔයා ඇවිදිනවා. ඔයා හැමදාම ඇවිදිනවා. ඔයා වාඩි වෙනවා. ඔයා හැමදාම වාඩි වෙනවා. ඔයා නතර වෙනවා. ඔයා හැමදාම නතර වෙනවා. ඔයා ඇඳවල වල බිම කොච්චර හාන්සි වෙලා ඉන්නවද? කියනවා. Right. So these are the 4 postures in life. How many times that you walk, how long that you walk during the day, how long that you stand still during the day, how long that you are seated during the day, how long that you are in the sleeping posture during the day, and you are aware of each posture. ඒ වෙලාවට අපි එක එක දේවල් කල්පනා කර ඉන්නවා. So what generally we do is we think about other things in such postures. හැබැයි ඔබට ඒ ඉරියව් ගැන සිහියක් නැහැ. You are not aware, you are not mindful about the posture. ඔයාට පුළුවන් නම් ඔයා නිදාගෙන එක එක බහුභූත කල්පනා කරන පැයෙන් අඩුතර විනාඩි දෙකක්වත් ඔයාගේ ඉරියව්ව ගැන සිහියෙන් ඉන්න. So during the time that you think about a lot of nonsense at the time of such a posture, if you can at least be mindful for 2 minutes about the posture. ඒ වගේම ඔයා නැගිටිනකොට ඒ ගැන සිහියෙන් ඉන්න. When you stand up, if you can be mindful about that. ඔයා කොච්චර වාඩි වෙලා නැගිටලා තියෙනවද? ඔයා දන්නවද ඔයා නැගිටිනවා කියලා? How many times that you have stood up after seating? Have you ever be aware of it? ඔයාගේ හිතයි ශරීරය අතර වෙන ක්‍රියාවලිය ඔයා දැකලා තියෙනවද? Have you ever focused? Have you ever seen the activity between your body and mind? ඉතින් ඒ වගේම ඔය ඉරියව් ටික ගැනත් හොඳට සිහියෙන් ඉන්න පුළුවන් නම් So if you can be mindful about those 4 postures, ඔයා දැනගනීවි ඒ තරම් යාළුවෙක් ඔයාට කවදාවත් නැහැ කියලා. you will realize, so you won't find any other friend than that. ඒක රහතන් වහන්සේ කෙනෙක් කියනවා. So there is one Arhat is saying something like this. මගේ හොඳම යාළුව තමයි කායානුපස්සනාව. My best friend is Kayanupassana. එගෙන කය ගැන සිහියෙන් ඉන්න එක. That means being mindful about the body. ඉතින් ඒක කරන ක්‍රමය තමයි යෝග. So this is how you do that. ඉතින් මහා මුතු දෙයක් නැහැ. So there is no magic here. ඔයා ඩෙස් එකේ වාඩි වෙනකොට ඒ ඉරියව්ව ගැන අවධානයෙන්, ඔයා ඩෙස් එකේ නැගිටිනකොට ඒ ඉරියව්ව ගැන අවධානයෙන් ඒ බව දැනගන්න. So when you are seated on the desk, you are aware about that posture. When you are standing, you are aware of that posture. Be aware of it. ඔයාගේ ෂවර් එකේ වතුර නානකොට, පණිට්ටුවෙන් වතුර වැටෙනකොට, පණිට්ටුව අල්ලනකොට ඔයා ඒ බව දැනගන්න. So when you have a shower, when the water pours over your body, when you feel the water, you be aware of it. ඔයාට වෙනද ඔයා නාගෙන යනවා හිත එක බහුභූත හිතනවා ඔයා නෑවද කියලාත් ඔයාට මතක නැහැ. So what happens usually? You are having shower. You may be thinking about something else. You are not even aware that whether you had a good bath. ශරීරය මොන ආකාරයටද වැඩ කරන්නේ ඒ ආකාරය දැනගන්නවා. So whatever the activity that your body does, you are aware of it. ඔයා නටනවා නම් ඒ බව දැනගන්න. If you are dancing, you are mindful. ඔයා යෝග කරනවා නම් ඒ හැම ඉරියව්වක්ම දැනගන්න. If you are doing yoga, you are mindful about that postures. දැන් ඔයාලා සමහර අය යෝග කරන්න එනවා උදේ පාන්දර 4 වෙනකොට මෙතෙන්ට ඇවිල්ලා. Now some people, they come here at 4 o'clock to do yoga. මොකද ඒගොල්ලෝ යාළගේ බ්‍රීතින් එක්ක එයාලගේ බොඩි එකත් එක්ක එයාලා 100 කියන කැලේ අන්තම් අහු වෙලා තියෙන්නේ. Because they have slightly caught up the practice of mindfulness
with the breath and with the postures. හැබැයි සමහරු එන්නේ නැහැ. But some are not, ඒගොල්ලොන්ට ඒ කලාව අහුවෙලා නැහැ. because they have not catch up, they have not realized that art. ඉතින් සිහියයි ශරීරයයි සිහියයි කියන්නේ කලාවක්. So the body and mindfulness is an art. ඔයා කොච්චර දුර ඇවිද්දත් ඔයා ඉරියව්ව ගැන සිහියෙන් නම් ඔයාට වෙහසක් එච්චර නැහැ. It doesn't matter how long that you walk, if you are aware, if you're mindful about it, you don't feel exhausted. ඔයා වැලි ගහනවා කියලා හිතන්න ටිපර් එකට. Now let's say you're filling sand to the tipper. ඔයා ඒ අල්ලගෙන ඉන්න හැටි වැලි ගොඩේ වදින හැටි එසවෙන හැටි ඔයා පූර්ණ අවධානයෙන් නම් If you are fully mindful about the actions of the body with that process, හට ගානක් නැහැ. you don't feel the effort. ඔයා මෙහි වැලි ගහනවා එක්ක අරහෙ කෑම කනවා. හිත අරහෙ කෑම කනවා. But what happens is your body is feeling the sand in the activity of that process, but your mind is eating somewhere else. ඔයා එළවලු කපනවා. ඔයා එක්කෝ මේ කෙල්ලට කෝල් කරනවා. So maybe your body is chopping vegetables, but from your head you're calling someone. ගෑන් ළමයිනේ කපන්නේ උන් කොල්ලට දැන් තමයි කෝල් කරන්න ඕන කිය කී හිත හිත කප කප ඇඟිලිත් කපා ගන්නවා. So these girls who chops the vegetable, they නෑ cut them- කියපල්. මේ ඇත්ත ඒකයි. ඒ නිසා ජීවිතේ ඒ දේවල් කරන්න. හැබැයි ඔයා පොඩි වෙලාවක් හරි ඒ සිහියත් එක්ක ඒ ක්‍රියාවලිය එන්ජොයි කරන්න. So you have to do that also, but at least for some time be mindful with your actions. පොඩි පොඩි කෑලි අල්ලගත්තාම So when you can catch such glitches in the life, ඔයාට ජීවිතේ ඕනම මොහොතක තව එක ඩිවෙලොප් කරගන්න පුළුවන්. so you have the opportunity to increase that span. ඉතින් අද දවසට ඇති. So it is enough for the day.